Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 3 yang beranggotakan Nurul Lailia dengan NIM 2061285 dan Adinda Febiana dengan NIM 2061326. Yang terakhir, Siti Syaidah Isamuna dengan NIM 2061327 akan menjelaskan tentang analisis dan pilihan strategi. Analisis dan pemilihan strategi sebagian besar melibatkan pengambilan keputusan subjektif berdasarkan informasi objektif. Analisis dan pemilihan strategi berusaha menentukan tindakan alternatif yang paling baik yang akan dijalankan di dalam mewujudkan misi dan tujuan perusahaan. Strategi, tujuan, dan misi perusahaan dan ditambah dengan informasi audit internal dan eksternal memberikan landasan untuk menciptakan dan mengevaluasi strategi alternatif yang masuk akal. Proses menciptakan dan memilih strategi. Mengidentifikasi dan mengevaluasi strategi alternatif hendaknya melibatkan banyak manajer dan karyawan. Perwakilan dari departemen dan divisi dalam perusahaan harus diikut sertakan dalam proses ini, yang telah merumuskan pernyataan visi dan misi organisasi serta audit eksternal dan internal. Selanjutnya ialah kerangka perumusan strategi yang komprehensif. Ada 3 tahapan, yaitu tahap input, pencocokan, dan juga keputusan. Tahap input berisi informasi input dasar yang dibutuhkan dalam merumuskan strategi. Kedua ialah tahap pencocokan, yaitu berfokus pada penciptaan strategi alternatif yang masuk akal. Yang ketiga ialah tahap keputusan, melibatkan satu teknik saja, yaitu matrik perencanaan strategi kuantitatif atau matrik KSPM. Lalu kita akan membahas tentang matrik SWOT. Matrik SWOT ialah alat untuk pencocokan yang sangat penting bagi para manajer mengembangkan 4 jenis strategi. Strategi pertama ialah kekuatan peluang atau SO, yang kedua kelemahan peluang atau WO, yang ketiga ialah kekuatan ancaman atau ST, yang keempat ialah kelemahan ancaman atau WT. Contoh matriks SWOT. Matriks SWOT terdiri dari 4 hal, yaitu strength, weakness, opportunity, dan threat. Seperti pada gambar berikut. Terdapat 8 langkah dalam membentuk sebuah matriks SWOT. Yang pertama yaitu buat daftar peluang-peluang eksternal utama perusahaan. Yang kedua, membuat daftar ancaman-ancaman eksternal utama perusahaan. Yang ketiga, buat daftar kekuatan-kekuatan internal utama perusahaan. Yang keempat, buat daftar kelemahan-kelemahan internal utama perusahaan. Yang kelima, cocokkan kekuatan internal dengan peluang eksternal dan catat hasilnya dalam sel strategi SO. Yang keenam, cocokkan kelemahan internal dengan peluang eksternal dan catat hasilnya dalam sel strategi WO. Yang ketujuh, cocokkan kekuatan internal dengan ancaman eksternal dan catat hasilnya dalam sel strategi ST. Yang kedelapan, cocokkan kelemahan internal dengan ancaman eksternal dan catat hasilnya dalam sel strategi WT. Matriks posisi strategis dan evaluasi tindakan atau SPACE. Matriks ini merupakan kerangka 4 kuadran yang menunjukkan apakah strategi agresif, konservatif, defensif, atau kompetitif yang paling sesuai untuk suatu organisasi tertentu. Matriks SPACE menunjukkan 2 dimensi internal, kekuatan finansial, dan keunggulan kompetitif, dan 2 dimensi eksternal, stabilitas lingkungan, dan kekuatan industri. Berikut ialah contoh matriks SPACE, kekuatan finansial, keunggulan kompetitif, stabilitas lingkungan, dan kekuatan industri dengan memiliki nilai dari responden seperti pada gambar ini. Sekian penjelasan dari kelompok kami. Thanks for watching.